Test, mic test. Diyos maray na aga po sa Indogabos mga tugang. Iiba taman po sa satuyang mga pamibi asin mga pag-arang para sa Santa Misa niya tungunyan ang mga minasunod na intensyon, thanksgiving and petition for good health and healing and recovery of an anonymous donor para man sa kapahingaloan kan kalag ninda Marlan, Remedios, Eleuterio, Cristina, Glenn, baby boy Brian, Salvacion, asin gabos na kalag sa purgatorio. Ngunyan po, an aldaw para sa mga paratukdo, asin mga nasa media. Ngunyan iyo an huring aldaw kan sa tuyang Misa de Aguinaldo. Ipamibi niya to, napakusugon sa aldaw na ini, an espiritu nin maugmang paghalat, kan bagdatong ning kagurangnan. Ipinapahayag sa pamibi sa pagpuon, Jesus na kagurangnan, madya asin paghumare, daika na mahaloy. Ang satuya pong celebrante, iyo si Reverendo Padre Xavier R. Amoroso, Formator, Holy Rosary Major Seminary. Matindog na po. Iiba taman po sa satuyang mga intensyon, ang mga minasunod pang intensyon. Thanksgiving offered by the following: Celso, Ruby, and Chrysostom Antonio, San Antonio Diagnostic Laboratory Incorporated, Tessa K. and Ryan Mago, Isa, Thanksgiving for good health of Efondo family, special petition for Mark Emmanuel, asin sa kapahingaloan kan kalag ninda Valentin, Salvacion, Rodrigo, Zenaida, Evangeline, Felisa, Eugenio,
Valentin Jr. asin gabos na kalag sa purgatorio. Amen. Asin sa imong espiritu, susuluan na ang ikasyam na kandila ni Miss Rosita Barzaga and family. Ang ikasyam na kandila, simbolo kan sa tong pag-arang na iwaras sa satong puso ang biyaya nin maugmang pag-ako kay Jesucristo na satong paraligtas. O Diyos, kaglalang, asin kagtubos, sing katawohan, binuot mo sa imong berbo, manitawos sa tulak ni Berhen Maria, kahiraking hinanyuga ang samang pamibi, tanganing ang sa imong bugtong na aki, nakikisumaro sa samang pagkatawo, papakaniguon kami makisumaro sa iyang pagka-Diyos. Huli man sana kay Jesucristong kagurang nanyamo, si imong aki na kaiba mo, asin ni Espiritu Santo, nabubuhay asin naghahari sa ron Diyos sa kapanahonan, ka mga panahon. Amen. Amen. Mga tugang akon tan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako rin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapapayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Mamibig kita. O Diyos, na sa pagbareta ka ng hel, binuot mo nan sa imong tataramon manilaman sa pupo na ni Santa Maria ang Birhen, warasan sa mga namimibi sa imo, na kaming tunay na nagtutubod sa iya na inakan Diyos, hulikan sa iyang mga pamipi sa tubang mo, matabangan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasarokan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang propeta ni Nathan ki David. Ang profesiya ni Nathan ki David, ang Diyos nanuga na ang kahadean ni David magdadanay sa kodpaman. Ang salmo responsoryo sarong pasasalamat ninhuli sa mga panuga nin kagurangnan ki David. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro ni Samuel, kan si David na pamugtak na sa iyang harong, asin tinawan kang kagurangnan, ning kahipahingaloan sa gabos na kaiwal na kapalibot sa iya. Anhari nagsabi ko propeta Nathan, hilinga aki, nag-ierok sa harong na sedro, alagad ang arka ng Diyos nasa tolda. Si Nathan nagsabi sa hadi, lakaw asin gibuha ana sa isip mo, taan kagurangnan yaon sa imo. Alagad kang banging ito, tataramunin kagurangnan, uminabot kinitan. Lakaw asin, sabi si David na sa kong surugoon, ini ang tataramunin kagurangnan, igigibong mo ako ning harong na sa kong pag-eerokan, kinuata ka duma sa lantad hal isa pag-ataman din karnero, inibananta ka sa gabos mong pakilaban. Pinuho ko sa atubang mo ang gabos mong kaiwal. Gigibon takang bantog sirin sa mga pinakdakulang tao sa kinaban. Tatawang ko ni pag-eerokan ang sakong banwaan Israel. Diyan ko sinda ibubuktak sa kadyan sinda mag-ierok. Asin dae sinda pagriribukon. Ang mga maraot na tao dae nagpakasakit sa ina siring ka ito. Kang nabugtak ako ng mga hukom sa kuyang banwaan, Israel. Tatawang ko yung sindan ni kapingaluan sa gabos sindang kaiwal, asin ika, gigibu na dakula ning kagurangnan. Papatindugo ning kagurangnan ang sa imong harong. Ang sa imong harong, asin ang sa imong kadean, magdadanay sagkod paman. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Aawiton ko sagod paman ang karahayan ning kagurangnan. Awiton ko sa paman ang karahayan nin kagurangnan. Ang karahayan ning kagurangnan sa kuyang aawiton, sagod paman asin sa gabos na panahon. Sa kuyang ipagurukyaw ang sa imong katoohan, sinabi mo ang pagkaherak mo magdadanay, sagod paman sa langit magdadanay ang sa imong katotoohan. Aawiton ko sa paman ang karahayan nin kagurangnan. Nakipagtipon ako sa kong pinili. Nagsumpa ako kay David sa sakuyang surugoon. Sagod paman magdanay ang sa imong kapag-arakian, ang sa imong toro sa panahon na daing kasagkoran. Aawiton ko sa paman ang karahayan nin kagurangnan. Siya masabi sa ko, ika ang sakuyang ama, sakuyang Diyos, gapu ni sakuyang kaligtasan. Siya danay na sakuyang namumutan, para sa iya magdanay ang sakuyang tipan. Aawiton ko sa paman ang karahayan nin kagurangnan. Irokyaw po niya to ang marhay na bareta. Sa
An kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Zacarias, an ama ni Juan, pano kan Espiritu Santo, nag-awit. Pag umawon ang kagurang ng Diyos nin Israel, hulit na napadigdi sa pagtubos kan sa iyang banwaan. Nagbultak para sa to nin mapangyaring paraligtas sa harong ni David na sa iyang surugoon. Ipinahayag niya kay itong panahon sa nguso nin sa iyang mga banal na propeta, na ililigtas niya kita sa tong mga kaiwal sa kamot nin gabos na nauungis sa to. Nahirakan ang satong mga magurang, narumduman ang sa iyang banal na tipan asin sa panuga na sa iyang isinumpa ki Abraham na sa tuyang ama. Tanganing dainin takot, ligtas sa kamot din sa tong mga kaiwal, makapaglingkod kita sa iya sa kabanalan asin katanusan, sa gabos na aldaw sa iyang atubang. Asin ika, aki, aapodo na propeta, ninorog kahalangkaw, huli ta ika maenot sa kagurangnan sa pag-andamkan sa iyang mga lalakawan. Ibabareta sa banwaan ang kaligtasan, ang kapatawaran kan sa indang mga kasaalan. Huli sa dakulang pagkaherak nin sa tuyang Diyos, mabanaag sa to analdaw hale sa kaitaasan, sa pagtao nin liwanag sa mga nasa kadikluman, asin sa anino nin kagadanan, sa pagmunda sa satong paglakaw, kandalan nin katuninongan. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aga po sa indugabos. Diyos maray na agaman po, Father. Siring po sa sinabi kan sa tuyang commentator, yaon na po kita sa ikasiyam na aldaw kan sa tuyang pagnubina sa kaumawan ni Santa Maria, ina kan sa tuyang kagurangnan. Iyo na po ini ang pinakahuring Misa Aguinaldo. Kaya sisay po digdi ang mayo lamang absent maski saro. Perfect attendance. Pakitas daw po kan bitis. Ay, kamot. Oh, very good. Dakul po palan. Sisay po digdi an may sarong absent. Ngay saro sa nang absent. Siguro kay itong mga panahon na mauran. Kan mga nakaaging aldaw po kaya baga medyo mauran. Medyo okay po ngunyan. Kasubanggi sa kangunyan, okay ang panahon. Kaya medyo mati-mati taan, medyo bakong malipot. Medyo mainit ang panahon ngunyan. O sisay digdian, ngunyan pa sana nagsisimba. Nasusupog na. Okay lang po yan, tabaka po ang iba, hali pang Manila, galing sa Manila natin. Tapos, siyempre, mayo man po gayon kung harayo ang simbahan. Tapos, nag-uli pa sana. Salamat ta, nakaabot po kamo. Dahil taaram ta na grabe ang traffic. Pauli sa Bicol, asin pagpauli, pagduman sa Manila. Tano po ta nagsisimba kita, nagsasakripisyo, araw-aldaw. Lalong-lalo na si mga halos araw-aldaw nagsisimba sa Misa Aguinaldo. Tano ta nagsisimba kita? Ano ang kamauotan ta? Mautang magpasalamat sa mahal na Diyos, sa mga biyayang inako, mautang mabindisyonan kan kagurangnan, lalong-lalo na ngunya na taon, Christmas sa aga, tapos sa maabot na bagong taon. Aram po nindo, gabos kita, maut mabindisyonan kan kagurangnan. So isay bayaan mahabo. Maut niya to na itao sa to ang gabos na mga karahayan na hinahagad ta sa mahal na Diyos. Siguro po aniba sa Indo, nagsisimba tanganing maghagad nin tabang sa mahal na Diyos, sa bendisyon niya na
paumayanan sa iyang helang o naghihelang na kapamilya. Ang iba man po siguro nagsisimba, nagsasakripisyo, siyam na aldaw tanganing maghagad bendisyon sa mahal na Diyos. Rog na takita, pigbisita kan Bagyong Christine, as in kan Pipito, maray po ang Pipito, dahil kita na grabing marhay. Pero si Christine, aram ko po na ang ibang lugar sa Indos, digdi sa Fransya, sa ibang lugar digdi, sakop kan sa indong parokya, nalubog sa baha. Baka po nagre-recover pa sana kamo. Baka nadidipisilan kamong maghanda at yan sa Noche Buena. O kaya kung may mga kamidbid po kamo na sa paghuna nindo o isi nindo, aram nindo na garo nadidipisilan na makahanda lamang dawa kapidasong tinapay. May mga tugang po kita na medyo yaon talaga sa kadipisilan ngunyan. Kaya naghahagad kita ng bendisyon na lugod, matabangan kita sa pag-recover hali duman sa Bagyong Christine. Bendisyon. Aram po nindo kung sain hali ang tataramon na bendisyon. Hali yan sa Latin na tataramon na benedictus. Benedictus. Bene, ibig sabihin marhay. Dictus, hali sa dico dicere, pagtaram. Kaya pag sinabing bendisyon, benedictus, marhay na pagtaram o marhay na tataramon. Kaya pag nagbibindisyon ng padi, ang gabos na nagluluwas sa nguso kan padi, marhay. Marhay, magdangog po kamo pag nagbibindisyon ng padi. Halimbawa, magpabindisyon po kamo nin rosaryuhan, nin ano pa man na bagay, motor, auto, ang madangog nindo na tigtataram kan padi, gabos marhay. Example po, magbindisyon kan mga gamit sa pagdibusyon, arog kan kwintas, rosaryuhan, kung ano, ang sinasabi kan padi, kagurangnan, bendisyoni, ining mga gamit sa pagdibusyon, tanganing ansisay man na maggamit ka ini, day lugod makakulog, kundi makatabang lugod sa kud na makamtan nindaan buhay na ding kasagkuran. Amen. O, mga marhay na tataramon, kaya bendisyon. Bendisyon. Kaya pag naghahagad kitang bendisyon, marhay ang kamautan ta. Ang padi day man nagsasabi pag nagbibindisyonin motor, kagurangnan bindisyon ni ining motor na ini, tanganing kung si isay man ang magsakay digdi, lalo na kung burat, mahulog sa kanal. Day yan nagsasabi ang padi kayan. Bako yan, bindisyon. Aram po nindo ang kabaliktaran kan bindisyon, maldisyon. Mali, maraot. Kaya pag nagmuda ka, yan sarong maldisyon. Bakong marhay na tataramon. Kaya bendisyon. Sarong aldaw po, may nagpabindisyon in mga ito bagang pets. Siguro October 4 ito, kapistahan ni San Francisco. Sa Nazarito po kaya nakalaag, bendisyon ini mga hayop na ini. Sabi ka itong grabe ka naman nga, Padre, pigmumuda mo kami. Mga hayop na ini. Alangan man kayang sabi yun, bendisyon ni ang mga pets na ini. Hayop talagang nakalaag sa rito kan pagbindisyon. Sa gabos na nagtataram, marahay. Ngunyan na pinakahuring aldaw kan sa tuyang misa di Aguinaldo, igwang sarong lalaki na ang nagluwas sa iyang nguso, bendisyon. Pag-umaw sa mahal na Diyos, marahay na mga tataramon, matapos niyang makaawas sa pagkapula, tatinauan po baga siyang pardusa kan anghel, takan siya yaon sa templo, nagpahiling si Anghel Gabriel, asin sabi sa iya, Zacarias, hindi po si Zacarias, gurang na ini. Zacarias, nadangog kan kagurangnanan sa imong pamibi, na naghahagad kamo kan sa imong agum na si Isabel, nin aki, itatao yan sa indo kan kagurangnan. Kaya lang si Zacarias, kapadi-padi paman ko ta, padi, mga Hudiyo, sabi ni Zacarias, paano man nga ini mangyayari, gurang ngaya ako. Asinan sa kong agum, baog,
Yan. Kaya, sabi ka ng hil, kapadi-padi mo, di ka nagtutubod. Kaya, pinadusahan siya. Dai siya nakataram sa loob nin 9 na bulan sa pagbabados ni Isabel. Kaya, kan ipinangaki si Juan Bautista ni Isabel, gospel po yung kasuod sabi katong mga kaibanan duman sa harong, ano ngayaan ipapangaran ta sa aki mo? Sabi ni Isabel, pangaranan tangayang Juan. Sabi kan mga kaibribahan duman sa harong, mayuman ngayang Juan nakapangaran dyan sa pamilya nindo. Pangaranan tangayang Zacarias, susug sa iyang ama. Aputunta daw nga si Zacarias. Sakang si Zacarias pula, naghagad din suratan si Zacarias. Sabi ni Zacarias, sinurat niya, Juan ang sa iyang ngaran, duman na utob ang pigtaram sa sainda kananghel. Kaya nabuksan si nguso ni Zacarias, asin ang enot na mga tataramon na pigsabi niya, bendisyon. Pag umawon ang kagurangnan, Diyos ni Israel, huli napadigdi sa pagtubos kan sa iyang banwaan. Asin kadakol pa po ini. Bilog na ebanghelyo niya itong inaapod na Benedictus, awit ni Zacarias. Ano po ang manunood ang tangon yan sa ebanghelyo? Asin sa pag-andam niya to sa Kapaskuhan. Pagpagirumduman po ini sa satuya. Nakaipuhan ang minaluwas sa nguso ta, gabus marahay, gabus bendisyon. Bako lang pag-umaw sa mahal na Diyos, kundi marahay na tataramon sa satong kapwa. Taminsan nalilingaw po kita kaiyan. Ang minaluwas minsan sa nguso ta. Bakong marahay, ano ang tinataramta sa agumta? Ano mga tinataramta sa mga aki ta? Sa mga katrabaho ta? Igwang mga tao ng apod negatron. Aram po nindo ang negatron. So gabos na tinataram, negative. Mayo nang marahay sa saiya. Gabos lang maraot ang nahihiling niya sa kiyang kapwa. Kaya ang pigtataram niya, gabos bakong marhay. Halimbawa, nahiling kay tong sarong kaiyang madihon. Ngayon, magayunon niya si Madi. Siksihon niya si Madi. Maputi niya si Madi. Nag-glow ngayon si Madi. Sabi kan mga nega, may make-up kaya ngaya? Kaya magayon. Pero makanusman ngaya yan. Haliun mo ngaya ang make-up ta, abang kanusman nga kaya yan. May mga punggod pa ngaya yan. Yan mga tao, mga nega. Mayong naglalaog sa isip, sa puso, kundi mga negative comments. Lalo na pag may mga reunion, pamilya o alumni homecoming, nagkakirilingan si magkaklase, si mga magka-parientes, asin magka-iribahan, masabi itong saro sa mga miyembros, congratulations nga padi, magayunon nga sa imong agum, o gwapuhon nga sa imong agum, sirtihon ka man ngaya, sana all. Sabi kan mga nega, mayo naman kayang ibang napili. Mayaman kaya ngayayan, kaya inagum na sana, pero pinikot man sana ngayayan. Oh, mga araw kayan, mga comments, puro negative. Yun po, minsan nga ni sa mga family reunion, may mga daina nag-a-attend. Pirmi na sanang may mga nega na mga antihon, tituhon, kung ano na sana. Mahiling si pamangkin, uy, taba-taba mo na ngaya, grabe ka naman niya magkakan. Napabayaan ka ngayon ni nanay mo sa kusina. Mga araw ka yan. O, minsan, si iba di ay na nag-a-attender, pahaputon na naman kan sa indang mga kaiban, o, naaring ka na ngaya maagum, angot ka na baga ngaya. O, sayang ngaya, kuta na ngaya, nakadakul ka ng aki. O, mga siring ka yan. Puro lang mga negative. Minsan kami mga padi, biktima kami kan mga nega. May mga masabi, Father, magayunon daw ngayon, Father, ang humili mo. Na-inspire po ngaya ako. Talagang natouch ngayon sa puso ko.
masabi ang nega, crush mo man sana ngayon si Father. Negative. Gabos lang mga bakong marhay ang itinataram. Minsan nga ni sa pagtaram tapo, nagagamit iyan sa pag-aabuso sa kapwa. Kaya, saro sa mga day pwedeng gibuhon kan sarong Kristiyano, ang magmaldisyon, ang mag-abuso kan sa iyang tataramon. Hiling nga si Zacarias, naging pula siya nin 9 na bulan. Ang enot na mga tataramon na pigtaram niya, pag-umaw sa mahal na Diyos. Karahayan kan mahal na Diyos ang pigtaram niya. Kaya ini po ang leksyon sa sato, pigpapagirumdum kita, maging maingat kita sa mga tataramon ta. Lugod, ang magluwas sa nguso ta, mga tataramon nin pagkamuot, mga tataramon nin pagpatawad, bakong sigitang marites, sigitang pakaraot sa ibang tao. Aram po nindo si Kristo nagtaram, sa kairaruman kan puso, minaluwas sa nguso. Kaya kung ang puso mo panunin pagkaanggot, ang maluwas sa nguso mo, kaanggutan, pagmuda. Kung ang puso mo panunin pagkauri sa kapwa, ay pagpakaraot yan sa kapwa, ang maluwas sa nguso mo. Hilingan na ngaya, may bago na naman niyang auto. Siguro ngaya, drug lord guide ngayon. Mang-arog ka yan. Pero kung ang puso panunin pagkamuot, ang maluwas sa nguso, pagpapatawad, pagkamuot, pagpasensya. Mga tugang, bako man kitang perpektong tao. Minsan nakakataram kita ni mga tataramo na minsan nakakakulog. Pero pwede man kita magtaram, pasensya ka na, sorry. O yan, pwede tang ma-rectify, maitama ang mga salang tataramon. Kaya sa mga mag-agumpo na yaon digdi, aram ko man na ang buhay nindo bilang mag-agum, grabe ang mga challenges. Minsan nakakataram kitang bakong marhay sa agumta, na inagum nindo, nagsumpa ka mo sa mahal na Diyos. Bako man perfecto ang relasyon. Kaya at the end of the day, before you go to sleep, you have to say, agum, sorry, duman sa mga naitaram ko. Sa mga mga aki, magdangog po kamo. Dain nindo pagmudahon ang mga magurang nindo. Nung kanindo pagmudahon ang magurang, sa ruyang ugali na bakong marhay, ingrato an apod kaiyan. Matapos ang mga magurang nindong naglapigot, nagsakripisyo para sa saindo, bakong perpekto ang mga magurang. Kaya, nung kakamo magtaram din maraot sa mga magurang nindo. Igwa akong sarong nakaistorya, naghihibi sa sako, Father, sa gabos ko ngayong pagkabuhay, gurang na po ngaya ako, Father. Maski ang mga magurang ko, dahil ako pigmuda. Pero ini ngayang aki ko, pigmuda ako. Kaya naghihibi siya. Nagaba si kinaban niya, tamatapos niyang pag-adalon si aki, pag nagsakripisyo, naglalabandera siya, pigmuda siya kan aki. Nung ka po kita magmuda sa satuyang kapwa, kapag nagmuda na kita sa satong kapwa, binababa ta na an sa indang dignidad. Kung mahalaga ang tao sa saimo, umawon mo, pasalamatan mo, kamutan mo, dai pagmudahon, minsan bako iyan perpekto. Kaya pasalamatan ta si Zacarias, ngunyan sa pag-andam niya to sa kafaskuhan na ini, napigtukduan kita, na dapat minaaluwas sa satong nguso, bendisyon, bakong maldisyon. Haputon tapuan sa tong mga sadiri. Ano daw kita pag nahihiling kan sa tong kapwa, kan sa imong agum, kan sa indong mga aki? Ano ka daw? Bendisyon o maldisyon? Lugod, ang magluwas sa satong nguso, bakong mga bagay na mararaot, kundi gabos marahay sa pag-umaw sa Diyos, asin sa pagtaong umaw sa satuyang kapwa. Amen.
Mamibi kita kay Hesu Kristo na madutong sa kinabantanganing magdaranin pagkamot asin katuninungan sa lambang saro. Ang satong sabihon sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa inang simbahan, tanganing makaandam siya sa malodok na pag-ako kay Kristo na sa iyang kagurangnan, asin lugod maging dayupot na paratukdo, asin tagapag-ataman nin katotoohan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga namamayokan sa tong banwaan, nalugod sinda maglapigot sa paghanap kan Dios no na katotoohan, asin magsabuhay kan pangapodan kan Dios sa dalanin katanosan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa nasakatongdanin pagtukdo sa satong nasyon, nalugod ang grasya kan banal na espiritu, magiya sa inda na magserbi para sa pangangaipo kan katawohan, asin balsan kan sa indang mga paglapigot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga estudyante, asin sa mga nasa media, lugod sinda magtalubo sa kadunongan sa saindang paghanap kan katotoohan, sa buhay asin lugod sinda mabuhay sa kabanalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan ikaan kusog asin paglaom nin gabos na katawuhan, inuumaw mi ikangunyan asin sagkod paman. Amen. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako, asin sa indong atang. Maako malugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pakiako ay ning mga atang, asin sa imong bagsik, ribayan mo na maging sakramento ning kaligtasan, namantang natapos na an anino ning mga sakrifisyo kan mga kamagurangan, digdi dinudulot ang tunay na kordero, si Jesu-Kristo sa imong aki, na makangangalas na namundag gikan sa malinugan na birhen, siya na nabubuhay ay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahal na ding kasagkuran. Asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin magharubay, para kay Birhen Maria, danay na Birhen. Sa naipinangidam niya ang bugtong mong aki, sa lindong kan Espiritu Santo, siring man danay ang kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkuran, si Jesu-Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, nag-uumaw ang mga angheles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga birtudes kan kalangitan, asin ang mga palada na serafines, sarabay na nagsisilibrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indan sa mong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu-Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, ni dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkunyamanin kali sa singgirare pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuho nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma, kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay Bani Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kay Bani San Jose sa iyang esposo, kan magabanal na apostoles sa singabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mangal daw niyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasaklan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpati naraohan kamo ning katuninongan. Peace be with you. Kan kinabang, kaheraki kami. Uya an kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan.
your servant go in peace, for your word has been fulfilled. A child shall be born to the Virgin, and his name shall be called Emmanuel. Lord, let your servant go in peace, for your word has been fulfilled. My own eyes have seen your salvation, which you have prepared for all men. Lord, let your servant go in peace, for your word has been fulfilled. A light shall reveal to the nations, and the glory of your people Israel. Lord, let your servant go in peace, for your word has been Lord, let your servant go in peace.
Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, ang mga misteryo na sa mong inako, danay na magpahiling sa mo kan sa imong pagkaherak, tanganing kaming nagseselebrar sa maimbod na buot, kan pagrumdom kan sa iyang ina, iligtas kan pagkanilaman kan sa imong aki, siya na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Salve Regina, ora pro nobis Sancta Dei Genetrix. Ut beneficiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempitene Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficem ereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius pie intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Matukaw mo na po. Sa ngaran po kan sa tuyang kura paroko asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar ngunyan sa ikasyam na aldaw kan sa tong Misa de Aguinaldo. Salamat sa mga altar servers, lector, asin commentator, lay Eucharistic ministers, asin collectors, sa saindang partisipasyon sa laog kan Santa Misa, asin sa Colossians Choir, sa saindang pag-awit sa liturhiya. Ang pasasalamat man sa pamilya ni Miss Rosita Barzaga and family sa pagsulo kan kandila sa ikasyam na aldaw kan sa tong Misa de Aguinaldo. Asin orog sa gabos ki Reverendo Padre Xavier R. Amoroso, ang satuyang celebrante mayor asin predikador. Matindog na po. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa pangatama na sinpagpamibikan sa tuyang mahal na ina, Birhen Maria, bendisyon na lugod kamo kan Diyos na makakamahan, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw, iharubay, an marhay na bareta ni Kristo.
Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Diyos maray na aga po sa Indogabos. Diyos maray na agaman po ka.